Totigarete ase ensemo eyio ya siasa, abajumbe korwa obomo bwa Kenya Kwanza, gati yabo omo-Chief Whip omosike Silvanus Osoro oyio boigo ore omojumbe bw'ebunge ya South Mugirango, omosike Japheth Nyakundi korwa ebunge ya Kitutu Chache North naboigo omojumbe o Kikuyu Omosike Anthony Kimani Ichung'wa oyio boigo ore omorai bw'abare abange ase ebunge, nigo bagendererire kwegera eserekari ya Kenya Kwanza ase boigo baragire ekiara ensemo y'okoamereria eserekari na koyeboria etige kobekera eserekari ebigocha naboigo babae chingaki chinyororo baraikeraneria abakenya egati y'amagenderero. Bajumbe abwo nigo bare koyakwana aiga korwa ensemo ya Kuria ekaunti ya Migori chingaki chi'omorobiro bw'empowerment. Kuna watu walikuwa wametudharau sisi, jamii ndogo, Wakuria, Wakisii na hizo kabila zingine ndogo ndogo, wanasema sisi tunatoshana namna hii. Ati sasa walikuwa wanatuambia hatuna shares. Juzi wamegeuka, wameanza kutuita cousins. Wewe ukiangalia ile sura na ujiangalie, angalia ndugu yako, ule mtu anaweza kuwa cousin yako, angalia tu. Ati wanaongea maneno ya one term. Na mimi jana niliangalia na nikaangalia vizuri, nikajua kwa nini wanasema one term. Niwaambie ni kwa nini? Ni wao wanajiita one term. Eh, juzi walisema ya kwamba ni serikali kuu inatuma watu kuenda kuchoma police station. Yaani, yaani uko na akili gani? Na juzi rais akasema basi kama ni hivyo, wale watu wanaenda kuvunja supermarket wapigwe marisasi. Sasa kama amesema hivyo na mlisema ni serikali inatuma, simuache basi, ni watu wetu tunapiga, kwa sababu nyinyi ndio mmesema serikali ndio inatuma. Mbona mnalia? Rais wetu na Profesa Kithure Kindiki yuko hapa, wanapigwa vita, wanapigwa vita kwa sababu wamesema lazima kukuwe na usawa katika kila kitu. Kama ni soko zinajengwa hapa, lazima zijengwe kwingine kwote. Kama ni affordable housing inajengwa hapa, lazima ijengwe kwingine kwote. Kama ni maji inawekwa hapa, lazima iwekwe kwingine kwote. If you want William Ruto to leave office, ungoje 2027, get an agenda, mobilize people around your agenda, but stop mobilizing people, stop mobilizing Kenyans around hatred, around incitement, and around issues that will cause despondency and breach of peace in our country.